Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz in konmans evalye batiman le Chantier Mall e son striktir pour determinen si i ankor an sekirite apre ki en gro dife ti detri en bout sa batiman yer. Minister Lapes e Lekonomi Ble ansanm avek Lotorite Lapes i ofisyelman lans sekter akwakiltir. Bann envestiser i kapab konmans fer laplikasyon pour ganny zot license pour fer sa aktivite. Sef Zofisye Ners kot Lopital Sesel, Gilly Almain, i konplet letid avek sikse o nivo doktora, i premye ners isi Sesel pour annan en tel kalifikasyon. Aprezan lo detay. Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz pe evalye batiman le Chantier Mall e son striktir apre ki en gro dife ti detri en bout sa batiman yer. Bann zofisye Servis Tenny Dife i dir ki zot satisfe avek travay ki zot in fer pour met sa dife anba kontrol a tan pour evite ki batiman antye i detri e dimoun i perdi lavi. Striktir sa morso batiman kot dife ti pran yer i ankor pe debout e bomaten, Depite Sef Servis Tenny Dife, Regis Baichoo, avek son lekip in vizit e evalye sa batiman avek son striktir. Ozordi nou'n retourn lo scene. Nou'n retourn lo scene pour al get en pti pe letan tanperatir in tonbe around, an profon, en pti pe kote dife in kapab konmanse, en pti pe ki mannyer in ganny spread, en pti pe, an brefman, scene pour nou kapab konnen Lendi ki mannyer nou pou atak nou okenn investigation pli further. Msye Baichoo i azoute ki i satisfe lafason ki sa bann zofisye in reakte pour konbat dife. Nou satisfe ki nou'n fer en bon travay, par lefe nou'n sov trwa kar sa building. Nou satisfe, yes. Antretan, zofisye tenny dife Terence Anfi i dekrir son leksperyans dan sa lensidan, i dir ki i fyer ki'n kapab sov en lavi e anpes sa dife fer plis dega. En priyorite number one pour firefighter se sov lavi. E pour nou, menm si sa misye ozordi son leta i kritik, lenportans nou'n nobou sov lavi en dimoun. E sa pour nou, i fer nou very proud, nou'n nobou fer sa. Personn pa ti konnen si sa dimoun ti la, e firefighters, pour nou kapab ariv dan bann landrwa, e sa ki mon ganny konpran, ki ler nou'n ariv dan landrwa, ti en laport ki ti bezwen kase pour zot arive, e sa dimoun ti la menm laba deryer laport. E nou'n nobou sov son lavi, e pour mwan, mon felisit sa bann firefighters ki'n fer sa, ki nou'n kapab sov en lavi. Dan son 17 an dan sa profesyon, Msye Anfi i dekrir sa enn konman diferan parmi sa plizyer leksperyans ki i'n annan avek bann lensidan parey. I pa mon premye dife ki mon pas ladan, me selman sa dife pour sa groser building, nou kapab dir i en first pour sa oter building. Nou'n ganny lezot dife dan bann lezot building, bann building komersyal, me selman lo sa oter koumsa, i en first pour mwan. E leksperyans ki nou'n gain, nou'n nobou, nou as firefighter, nou team pour nou, nou'n nobou kapab, premyerman, evakye dimoun dan building, ki ti enn nou priyorite primordyal, akoz sov lavi i enportan pour nou. Nou'n nobou kordin sa, e menm ti annan de bann propriyete parey loto par deryer ki ti'n park, akoz sa bann letan deryer ti annan bann vit ki ti pe konmans crack. Prezan bann debri ti pe tonbe, nou'n nobou kordinen pour fer bann dimoun tir zot loto pli vit posib pour kapab tir zot bann transpor pour pa fer plis domaz ankor, e menm fer en lot lensidan kapab arive. E pour nou, mon vwar ki sa in mars vreman byen. Dapre Msye Anfi, sete enn zot zofisye ki ti dan zanmirant ki ti vwar lafimen e alert zot ki i kapab annan en dife. Menm si dife in konpletman tennyen, travay pa fini la pour sa bann zofisye. Nou bezwen al prepar nou pour nou al attend sa scene dife pour investigation, pour nou konnen kwa ki'n koz dife, son origin, nou nobou konmans determinen apepre kote sa dife in kapab konmanse. E la nou pou bezwen fer tou bann keksoz ki annan pour fer avek investigation, kestyonn dimoun, pran all the statement and everything pour nou kapab anfen kapab konnen kwa ki'n kapab koz sa dife pour arive. SBC pa ti ganny akse avek sa landrwa bomaten ki ti'n kordonnen, e nou interview ti ganny fer kot stasyon tenny dife semen Latanier. Minister Lapes e Lekonomi Ble ansanm avek Lotorite Lapes Sesel pe ankouraz bann envestiser pour fer laplikasyon pour ganny license pour fer aktivite akwakiltir. Sa minister in ofisyelman lans sekter akwakiltir pour manm piblik dan en seremoni ki'n fer apremidi kot lotel Eden Bleu. Zousen ouswa sea urchin, banbara e krab mangliye i serten bann lespes ki dimoun i kapab fer elevaz. Annefe, i fer plis ki 25 an la depi ki Joffet Dailou pe fer elevaz krab mangliye ki i dir i deza pe vann. Bann letan 19 an, 20 an, toultan mon ti kontan pour rod bann pti, mon kapab dir bann pti keksoz, en pti travay konmsi, en pti pastime ki mon ganny en pti larzan. Be letan mon ti pe viv obor bann lanmar, sirtou Pointe Larue, partou dan Cascade, prezan mon vin dan lanmar, mon konmans tyonbo krab, mon konmans, prezan letan mon konmans tyonbo krab, tyonbo krab, tyonbo krab, prezan lespas dan 10 an, 5 an, mon remarke krab konmans en pe diminyen, mon dir, be mon bezwen fer keksoz konman mwan dan mon lekol. La ki mon'n konmans sa, ki mon'n konmans tyonbo mon krab, konmans met dan bann landrwa, donn manze. I manz bokou bann keksoz ki bann restan pwason. Mon pe get li, pour mwan i fasil akoz, be mon'n ladan sote 25 an. Mon pa krwar li difisil mwan. Zis pran pasyans. Se anfet en pe sa ki Msye Dailou pe fer ki Minister Lapes e Lekonomi Ble pe ankouraz plis envestiser pour antre ladan. Sesel i depan en gran kantite lo losean pour sekirite alimanter e son devlopman ekonomik. E potansyel ki aquaculture i annan, i fer ki i pe ganny vwar konman enn bann sekter ki kapab vin nouvo pilye pour lekonomi pei. Se dan sa lespri ki sa minister ansanm avek Lotorite Lapes in ofisyelman lans sekter aquaculture. Se Minis Jean-François Ferrari ki ti donn koudanvwa pour lans sa sekter, sa dan prezans plizyer envite, enkli Vis Prezidan, bann manm board SFA, serten minis, partner sa sekter e envestiser ki'n konmans montre lentere. Sa lansman in ganny fer pour koensid avek Lazournen Nouritir ki ozordi. Minis Ferrari i dir ki devlopman sa sekter pou anmenn kat benefis prensipal pour pei. The government's ultimate goal in developing an aquaculture sector includes, amongst other things, economic diversification, food security, sustainable management of the marine environment, and creation of jobs, namely high-value jobs. Aquaculture is today one of the fastest growing global industries, now accountable, I am told, for supplying 51% of all fish consumed in the world. The rising demand for fish globally means the world is becoming more and more dependent on aquaculture to meet this demand. Pandan sa seremoni, pwen for ti osi lansman nouvo website Departman Aquaculture. Aquaculture ti konmans konman en konsep depi an 2007 e ziska ozordi, gouvernman in kapab annan fasilite karantenn Providence ki premye faz, in kapab fer demarkasyon 11 zone pour devlopman sa aktivite otour Mahé, Praslin ek La Digue e osi fer progranm edikasyonnel pour bann zenn. La ki sa sekter in ofisyelman ganny lanse, SFA pe ankouraz bann envestiser pour fer laplikasyon pour bann license anba sa aktivite, ki enkli license pour hatchery ek nursery, license pour prodiksyon, pour resers e devlopman, parmi lezot. Avan nou ti fer sa lansman, nou pa ti pe kapab entertain bann application pour bann licenses, pour bann dimoun kapab partisip dan sa sekter aquaculture. So la, aprezan, zot kapab, parey, al lo nou website, i annan bann landrwa kot ou bezwen anrezistre, ou go through SIB, zot tyeke si ou annan lanrezistrasyon biznes, kont, tax, bann keksoz koumsa. So, ou fer tou sa bann formalite, apre ki ou laplikasyon vin kot nou pour nou konsider bann license. Me selman, ki zot kapab fer la an se moman, zot kapab al lo nou website osi, www.seychellesAquaculture.com. Zot kapab konmans war bann lenformasyon, pas dan bann lenformasyon, gete si sa ki zot anvi fer, i sa ki nou, nou pe allow dapre nou regilasyon. So, zot kapab fer sa la aprezan. Msye Lesperance i dir ki deza annan envestiser ki'n montre lentere pour zwenn sa proze, envestiser lokal osi byen ki etranze. An gro, nou'n koz avek lanbasader Zaponnen. Annefe, pa fer premye fwa nou koz ek li, nou'n al, nou dan 2015, 2016, nou ti fer bann vizit, sa ki nou apel bann market trips, ki nou'n fer Zapon, Hong Kong, Lasin, partou. Nou'n get en pe dan bann marse ki bann, avan nou kapab swazir ki bann lespes ki nou anvi farm, nou bezwen gete kwa ki bann marse pe demande. So, nou'n fer nou bann rapor, nou'n anvoy dan lanbasad, zot in gete. E anbasader Zaponnen ti konmans asiste nou avek de trwa asistans, ou kapab dir, me selman ki mannyer Sesel son devlopman i ete, nou kalifye pour plis bann capacity building, so parey training, bann keksoz koumsa. So, la mon'n fek koz ek li dan lasal, kot nou pou gete ki mannyer nou kapab kolabor en pti pe plis lo la. E osi, i annan bokou pei, mon kapab dir ou, an gro, i annan bann pei parey Sid Afrik, nou annan Langleter, nou annan Izrael, nou annan Lostrali, Lafrans, i annan plizyer pei kot i annan bann envestiser. Bann envestiser lokal ki'n montre lentere, i annan plizyer, i annan ki anvi fer krab, i annan ki anvi fer banbara, so i annan ki anvi fer zoursen, i annan ki pe fer rock oyster, sa bann zwit pour manze. So, pour le moman la, vi ki nou'n lanse, nou annan nou regilasyon, zot pou bezwen re-apply zot proze, akoz avan zot pa ti fer formal application, la zot pe vin fer formal application pour zot ganny en license. E nou annan en, mon kapab dir apepre en douzenn a kenzenn ki nou'n vreman antre an en gran diskisyon avek. Apre i annan plizyer bann lezot antreprener ki ankor pe tat en pe pour gete konmsi si sa klima ki nou ladan i enteres zot pour envesti dan aquaculture. Bann zofisye Departman Aquaculture pou osi partisip dan Expo 2020 Dubai, kot laba zot pou promouvwar sa sekter e esey atir plis envestiser. Nou fer bann marketing targeted, kot nou pe rod bann lakonpannyen spesifik ki annan leksperyans, akoz nou pa pou kapab abzorb sa kantite laplikasyon ki pe vini deor pour nou kapab deal avek, me lokalman nou kapab deal avek. So, dan sa Expo Dubai, nou annan de trwa prezantasyon, nou annan en gala night kot nou pe fer spesifikman, nou pe envit apepre 60 businesses, pour nou kapab gete si zot anvi envesti ladan, dan rezyon Dubai, ki pou la dan sa letan, dan Expo. E apre nou annan bann business to business meeting, nou annan bann prezantasyon a bann zour ki swiv apre sa gala, kot nou pou fer bann enteraksyon one on one avek bann envestiser, donn zot en pti pe plis lenformasyon pour zot gete si i annan bann keksoz ki enteres zot, akoz nou pe esey envit zot pour vin envesti dan lekonomi Sesel. Msye Lesperance i dir ki sa departman pou travay an kolaborasyon avek Departman Zafer Etranzer, kot i annan en komite ki'n fini ganny met an plas pour travay lo devlopman sa sekter. A lokazyon Lazournen Enternasyonal pour Manze, ozordi le 16 Oktob, Lasosyasyon Fermye lo Praslin in donn en varyete fri ek legim bann rezidan kot lakour dimoun aze Grand Anse Praslin. Zot ti remet sa bann fri avek legim ki ti enkli zironmon, melon, tomat, mayok ek patol avek responsab sa lakour, Cindy Jean, dan prezans bann rezidan. En donasyon ki'n byen ganny apresye. Chairman sa lasosyasyon, André Sofola, in dir ki sa bann fri ek legim a ede avek ladyet e nitrisyon bann dimoun aze. Fermye toultan an prodiksyon, nou toultan pe travay. Manze i enn bann keksoz ki nou prodwi toulezour. Mon krwar ou kapab konnen si napa fermye, pou napa manze. E mon krwar i en zour enportan akoz enn i fer nou mazinen pour dir nou bezwen la pour nou prodwi pour lezot dimoun kapab manze. Sa bann fermye, a plizyer repriz zot in vin fer bann donasyon legim ki nou vreman apresye. Parey ou vwar i nouvo, i pa nouvo a bann figir, zot abitye vini donn nou bann donasyon atanzantan ki nou vreman apresye. Nou annan bann rezidan, zot kontinyen tou koup ri pour bann dimoun pour zot kapab ganny sa bon rekolt, pour fer ede pour fer lapartaz ek zot. Vi ki nou annan central kitchen, ki nou depan bokou lo fri, legim. E zot abitye fer sa bann frer o moman vann sid, vann nor, touzour zot trouv en fason pour ed nou, an nenport ki fason, legim, fri. Sef zofisye ners kot Lopital Sesel Gillian Main in konplet letid avek sikse o nivo doktora dan domenn lapratik ners. Dokter Main in etidye avek Liniversite Chamberlain, Ile Janos, Lanmerik, e in fer son letid a distans. Minister Lasante in konfirmen ki premye fwa ki okenn ners Sesel i konplet letid lo sa nivo. En pti seremoni in fer apremidi kot Auditorium Sheikh Khalifa kot Lopital Sesel pour mark sa lakonplisman. Seremoni apremidi ti asiste par o zofisye dan Minister Lasante, bann zanfan e osi koleg Dokter Gillian Main. Ti an 1982 ki Dokter Main ti zwenn domenn lasante e sa letan konman en etidyan ners. An 1986, i ti konplet son letid ners e fanmsaz. En ners e fanmsaz par profesyon, Dokter Main in akimil bokou leksperyans pandan sa preski dir 40 an ki'n fer dan domenn lasante e enteresan se ki in osi atas bokou lenportans lo son devlopman profesyonnel. I annan en premye degre dan nursing e en masters dan domenn fanmsaz e lasante bann madanm. Pandan sa dernyen 3 an, i ti pe etidye pour en doktora profesyonnel dan domenn lapratik ners. Sete Minis pour Lasante Peggy Vidot ki ti senbolikman prezant Dokter Mein avek son sertifika dokter. Dokter Mein i dir ki parkour pa'n fasil, sirtou lefet ki ti pe fer son letid azistans, ki'n bezwen travay anmenmtan ki ti pe etidye, e avek propagasyon COVID-19 dan lemonn enkli Sesel, sa pa'n fasil. I dir ki se bokou sakrifis, motivasyon, determinasyon e osi sipor ki'n kapab kontinyen avanse dan son karyer ners e reisi konplet son letid avek sikse. Mon'n toultan anvi ganny ledikasyon avanse pour konman en ners e ariv pli o nivo ki mon kapab arive. E pour mwan ozordi, sa nivo ki mon'n arive, i pour en aspirasyon pour lezot ners, akoz mon santi ki dan bann lanvironnman kot ou ete, i pa fasil, wi, i pa fasil, me selman si ou persevere e ou anvi annan en bi dan ou lavi, kote ou anvi arive, personn pa pou anpes ou. Personn pa pou anpes ou. No matter kote ou ete, ki lanvironnman ou ladan, ou pou arive fer li si ou lanvi la toultan. Dokter Mein i dir ki son swe se pour anmenn plizyer sanzman dan domenn lasante, sirtou dan lafason ki ners i pratik zot travay. I dir ki sa doktora in osi ranforsi son kapasite dan domenn zesyon e osi anmenn li pli pros avek son bann ners. Nou bann ners i travay en kantite, me petet nou travay en pti pe tro routin. So, mon le anmenn sa laspe levidans, sa scientific evidence pour zot kapab translate dan zot nursing practice. Sa i en keksoz ki mon anvi travay avek bann ners pour zot kapab enplimant bann scientific evidence dan zot pratik. Dezyenmman, mon ti a kontan osi annan en keksoz mon rann avek kominote. Mon, knowing ki la mon pa pe study, mon ti ava anvi antre dan bann NGO pour mon kapab ed mon bann kominote e sirtou travay avek bann teenage pregnancies e osi bann dimoun aze. Sa i mon bi. Donn en pti pe kominote akoz, parey ou konnen, gouvernman ek pep Seselwa ki'n fund mon letid, alor mon ti a kontan rann sa ki zot in donn mwan osi e fer zot fyer. Deza, bokou dimoun pe eksprim lafyerte pour lakonplisman Dokter Mein. Minis pour Lasante Peggy Vidot, ki ti osi en ansenyan pandan ki Dokter Mein ti konmans son letid ners e fanmsaz, i dir ki Dokter Mein i en sours lenspirasyon pour bokou. It is said that life is a journey. All the accomplishments we achieve during its course should be taken as starting points for future achievements. Dr. Mein has done just this. She has moved from one accomplishment to another, taking on all the difficulties and risks. She has used her experiences of accomplishments and her mistakes to teach her and force her into being what she is today. As a nurse leader, she had the self-confidence to believe that she could make a difference, the passion to believe that what she was doing matters, and above all, the courage to take on the risks because she believed that it all matters. Lo son kote, Tyermenn Lasosyasyon bann Ners Sesel, Rosie Bistoquet, in demann avek lezot ners pour swiv legzanp Dokter Mein e pour kontinyen serse e reste azour avek devlopman dan zot domenn. Nurses and midwives should be fully engaged with other health professionals and assume leadership roles in redesigning care in Seychelles. Additionally, the health sector should increase the percentage of nurses who attain a bachelor's degree or master's degree and double the number who pursue doctorates. Gillian Mein in ganny sa tit dokter swivan letid lo nivo doktora, enn son fiy osi in fek konplet son letid dokter Slovakia, e li i en dokter medikal. Premye aktivite dan kad selebrasyon Festival Kreol ti fer lo lans Beau Vallon ozordi. Sa ti osi premye aktivite ki nouvo Fondasyon Kiltirel Seselwa, FKS, i organize depi ki'n formen en an pase. FKS i en groupman bann dimoun ki travay pour promouvwar kiltir Kreol. Sa levennman ti animen avek bokou aktivite kiltirel ki ti en latraksyon sirtou pour bann viziter. Louvertir ofisyel lansman lasezon kreol lo Lans Beau Vallon ti marke par larantre en group peser sorti St Louis. Sa aktivite ti atir plizyer dimoun ki ti'n koste pour regarde e partisip dan sa selebrasyon ki ti'n ganny organize pour retour 36yenm Festival Kreol. Sa morso Lans Beau Vallon ti'n abiye dan bann dekorasyon tradisyonnel e bann fri lokal. Bann animasyon kiltirel ki ti swiv ti al pour en pti pe plis ki 1 erdtan, en latraksyon pour bann ki ti pe pas dan sa landrwa. This is amazing. See all the people together, you know, partying, enjoying about the culture, listening local music and local people is great. It's beautiful. Music and the dancing, because they are, like, original and really, really different from what we know. So, yeah, definitely the music and the dancing. Serten ti pe apresye e menm partisip dan bann ladans ki ti pe animen par group Leve Tradisyon. Apard ki lanmizik, bann dimoun ti osi ganny sans pour gout koko ki bann organizater ti pe plise lanmenm. Ti osi annan baka ek kalou pour bann ki ti anvi eseye. Pour Julienne ek Rachel, Festival Kreol i en levennman ki zot pa zanmen manke. Selebre Festival Kreol e menm mon pli ti kontan bal bobes. A, bal bobes, wi. Mon ti anmennen ziska bomaten. Festival Kreol ozordi, mon la, akoz zanmen mon manke mwan. I la, i dan lavil, i Lenstiti Kreol, zanmen mon manke. Mon byen kontan la ozordi, mon'n arive, sirtou mon'n ganny mwan en pti pwason. Minis pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, osi ti la e i ti pe partisip aktivman dan bann aktivite. Dan sa landrwa, ki en landrwa touristik, ki permet touris ganny en pti avangou kiltir Seselwa, mon krwar i en linisyativ fantastik. Lansman lasezon kreol i premye aktivite ki Fondasyon Kiltirel Seselwa i organize depi ki in formen. Son tyermenn, Jean-Marc Volcy, i dir ki zot bi se pour relev kiltir Seselwa. Pour vreman met lakiltir alaoter ki devret. E anmenmtan pour fer konpran popilasyon Seselwa ki kiltir i apartyen nou tou, i pa pour mwan, i pa pour Patrick, i pa pour Jean-Marc, i pa pour minister, i pa pour en minister, i pa pour personn, i pour Seselwa antye. So, atraver bann progranm ki nou pe fer, i pou enportan ki letan nou fer bann progranm, bann dimoun i vini partisipe pour li kapab fer li vin en sikse. Bann organizater sa levennman i dir ki zot satisfe avek ki mannyer sa aktivite in deroule. John Etienne i direkter e sa enn ki'n vin avek lide pour sa enn aktivite. E ler mon gete ki mannyer etranze, touris, pe apresye labote nou kiltir e menm nou Seselwa, i fer mwan ere. Me ou konnen ki mon pli kontan? In toultan ki mon'n reve. Annou donn laplenn senplisite son valer. Nou pep i senp, annou viv senp. Napa nanryen ki pli zoli ki lasenplisite pour mwan. Alor fer mwan ere, ler mon vwar kiltir kreol Seselwa pe ganny manifeste byen e ki sirtou mon'n vin ek en lekip ki krwar ladan, Fondasyon Kiltirel Seselwa, nou'n vin ek en manda pour nou ede proteze e devlop kiltir kreol Seselwa akoz i an danze. Vwala. Festival Kreol in absante pour en lannen anvi pandemi COVID-19. Louvertir ofisyel Festival Kreol pou fer Zedi le 21 Oktob kot Teat Nasyonal Mont Fleuri. Mon dir ou mersi bokou pour latansyon.